Besok live dari pagi sampai lobâr. Cek gambar, cek suara, bahasan. Besok live dari pagi sampai lobâr. Cek gambar, cek suara, bahasan. Arapa? Kita bâgi ka orèng, ah? Hah? Mè' patong du'en kena? Adâ' kena. Dimma? Siap, siap. Ada yang datang Lanceng Musakat, Lanceng Musakat. Ini saya coba tes Zoom ya, teman-teman. Zoom in, Zoom out-nya. Ada yang datang Lanceng Musakat, Lanceng Musakat. Ini saya coba tes Zoom. Ada yang datang. Èngghi kan ghâllu. Bâ nyoba, Pak. Congo', Pak. Congo'. Congo' tako' ka-cekka'. Cok ghun du kalè la lapar, Pak Patra. Sapa, Ji? Sapa entar ka Malang, Ji? Anu, Pak Patra, pettè', Ji, è adâ' jâ, on off jâ. È adâ' jâ. Sè matè bân, bân potè jâ. La poter jâ. Ya, ya, dan kan terus kadâ', ke kiri, ke kiri, kanan, kanan, la tè' pettè' jâ. Bânnè jâ. Ma' bâdâ jiyâ ta' osa pettè', bân. Kacekka', Pak. Aduh. Lah, jiyâ patè' polè, patè' polè. Dimma penting matè? Tè' dulu, guys. Bah, Bahram. Ngodi anu nèka mesin nèka, Kak. Ngodi mesin nèka. Anu atanya, ah. Bâdâ cerita aja, aneh. Bengki, maksudnya. Cerita aja buat anu, lu kok mesti, Pak? Kok mesti boleh, Pak? Tadi anu, tadi. Nah. Tak dulu, Pak. Terus, terus, anu. Ah, terus, terus. Oh. Coba tombol on off nih, Pak. Nah, ini kudu nyari. Sapa sè mellè ka toko? Enga', enga', bentar, kok capo'an. Coba lagi, boleh. Ini kebun paling lagi. Kemarin pakai ini tuh lagi. Kalau di dah. Kaulâ entarraghi ka sini, kaulâ entarraghi ka sini. Dus, dus, coba dus. Ah, dus. Ini aman. Iyâ, anu, mon matè. Becek boleh. Merah. Kamu becek. Merah. Ah. Ta' apa-apa, pol, Pak. Yang pas dulu jago. Ini biasa mesin mon lama kan, oke, gampang. Ada ta' ada, Pak? Ada. Pak Otra. Tekanannya teguh, kan? Pangkonnya teguh, gitu. Kalau benci teguh. Kok sing ngodina? Mah, kok sing ngodina? Odi. Kurang apa gitu ya? Bahkan kok sing anu, ban teguh. Apa? Sajân matè. Iyâ, sè odi, yâ. Iyâ, ghâllu. Oh, jajan di, iyâ, iyâ, sè odi, yâ. Mana? Teguh anu, sè. Oke, oke. Nah. Mati nih, Pak. Ini malah mati, Pak. Ini helm, helm, mantap. Oh, iya. Ini helm apa, Pak? Ini sambil helm, oh, helm, nah. Gue sing nganti ke betis kayak sebab. Yang mana sing nganti ke betis? Bânnè, ghellâ' èkènè'è. Sajân pakata, sajân kènè'. Hah? Kita kini bae, wong sing kene lorot. Kita kini bae. Itu, gitu, Pak. Itu anu. Nah, ini pun juga. Halo? Nèka zoom in, zoom out. Ghi' ngodi' mesin anu nèka. Mesin rumput. Nèka, Pak Kalèbun. Ghi, ghi. Pon, assalamualaikum. Anyar. Ollè anu, Pak, èberri' ngènjhâm, Pak. Iya. Enten, Pak. Kamma, Pak? Lajân kembang api. Mangkat ka tèmor. Napa? Babusen. Pasang sopan neken. Pon bellè. 12 kassa bellina. Bâri' ontong 300, jhâ' nya'-bânnya'. Aduh. Kita arahkan ke tim yang baru datang ya. Datang tadi pagi ya, teman-teman. Yaitu tim Lanceng Mesakat. Kita zoom dari sini ya. Aduh. Bisa HP, guys.